Mayang adlaw sa mga pinalangga naman nga tagsumulunod sa RMNDYHB2K Negros and Earth Sandy TV. Ininyo nga lagad si Patrick Bucabal, kagopo natin si Gerard Andrade, Wilbin Blotenya, and Israel Yulingo. Sa subungan lo, we're going to discover one of the growing hobbies diri sa Pilipinas. If you love gardening, kung may ligaman sa tanom. Ari ko ito subong sa Barangay Granada, nga isa ka barangay diri sa Bacolod. Kagumbisita ko ang isa ko ka-friend nga mahilig sa sininga hobby. Ang pangalan niya si Jan Ray Talavera, no? I used to be warehouse personnel, pero amogining akong hobby ang carnivorous plants. Ang carnivorous plants or insectivorous plants are plants that derive some or most of their nutrients from trapping and consuming animals, typically insects and other arthropods. Amoining mga tanong nagakonsume insects or any arthropods para magkuha sa ilang mga nutrients to survive. There are three types of carnivorous plants. Number one is the active crops, number two is the semi-active crops, and number three is the passive crops. The active crops are composed of the Venus flytrap. The semi-active crops includes the sandus or the drosera and butterworts. The passive crops are composed of petrol plants, which is sarracenia and nepenthes. Aring akon nga collection, ini ang mga Dionaea muscipula or aka Venus flytrap. Tapos, sa diri naman nga part, amo naman yung mga sandus ta. Mga blue carnivorous plants ta. Tapos ang dire na part is mix of seedling nepenthes and sarracenia trumpet pitchers. Sa dire naman nga part aton nga ano gamay nga collection sang nepenthes or tropical pitcher plants. And some nga bago ko lang na repots pag na-acquire nga mga tanom ang ibang cuttings na ginatingwaan taman nga mapatubo ta. Ito bang ta nang amon siya ang pinakasikat sa tanan nga carnivorous plants aka Venus flytrap or Dionaea muscipula. Na isa ni siya sa gina after gid sang mga carnivorous plant collector kay tungod sa unique features niya no. Bali ang unique features niya is sa ang compare sa iban na they have cup traps or blue traps sila kasi ragid sila ya as in gasnap sila so may arita nga gamay nga collection sang Dionaea muscipula na akon man gin padako for 2 years. Nag-start ko na 2 years ago na I got into this hobby because of this certain person nga nag-introduce nag-catch ang ako ng interest is si Mr. Patrick Bucabal. Siya na ang isa sa nakita ko nga daw na daw gusto ko magsulod sa ininya hobby. Ang pinakapaborito ko sa tanan nga sa akon nga mga collection is the Venus flytrap no. Idaw kay unique siya, ma-amaze ka gid kung anong features niya compare sa iban. Although nga ang iban may features nga tahom, pero siya ya daw kay unique gid kay gasnap siya. Ya. Venus flytrap is a native to subtropical wetlands on the east coast of United States. Kag nag-originate ini sa North and South Carolina in the US. It has a trapping structure formed by the terminal portion of each of the plant leaves, which is triggered by the tiny hairs on their inner surface. In 1768, English botanist John Ellis gave the plant its scientific name, Dionaea muscipula. The genus name, Dionaea, or daughter of Dion, refers to a Greek goddess Aphrodite, while the species name, muscipula, is Latin for both mousetrap and flytrap. Ang advice ko lang no sa mga newbie or gusto magsulod sa carnivorous plants, do your research well anay before ka mo mag-acquire tanom kay medyo ma-invest ka ginadi. Hindi lang sila yung financially, dapat time or basi may makita ka man sa internet nga pwede mo siya mapamangkutan about sa keeping sang amoning mga plants para magka-idea ka kung mag-acquire ka na plants i-ano mo gid siya i-apply mo gid siya nga kung anong mga na kuha mo nga data sa ila kay amo nang makabulig si mo nga maka
makabuhi kasang isa ka plant, no? Ang mga muning klase ng mga tanom hindi ni high maintenance. These plants doesn't need fertilizer kaysa insekto na nila ginakuha ang ilang nutrients or fertilizer para magtubo aside sa proper sunlight and soil requirements. Ako nang may extra ko gali kisa nga mga tanom, which is mamba ko man nga spare plants ko, hindi man ko gusto nga ma-overcrowd ko, kaya gamay mo lang nga akong mga place. So kinanlang gamay mo lang akong nga collections. So kisa mayara ko sobra nga mga plants, which is kisa gina share ko man sa iban nga ginabligya or gina trade man sa iban nga mga tanom. May mga questions ka man about CPs or mga queries, pwede nyo man ko ma-contact sa Facebook, JTag Talavera. Pangitaan lang ko dahil, ask kang PM lang kamo. Last 2018, nag-upload ko sa YouTube on how to grow Venus flytraps from seeds. Since wala na yung kukapit update sa inyo because tamanlib ko kasi ako sobra ko, which is amugin ng priority ko yan mo. Subong ipangita ko sa inyo kung ano nakadako ang ako nga seeds. At ako na sa friend ko para alagaan niya kay tungod, like I said, wala yung kuchimpo. Kanugo lang sa mga tanong ko mapatay, balaw. So, card lab ko naman sila and aray pagkita ko sa inyo. Out of butang taguro, out of 600 seeds o 800 seeds, amo na lang gini ang nagkalabilin. It's a good thing na may amo dutay na gidman lang ang mabuhay kay tungod. Ang mga nabuhay na amo ng mga strong seeds o ang mga ano bala kaya mabuhay sa ato nga temperature dito sa Pilipinas. Sa mga followers na mo, no, sa Ukim Negros, kung gusto ninyo gin mag-alaga sa carnivorous plants, especially sa Venus flytraps, sa Rasenias, like sambal ni Jan Ring, you need to have some research first kay kanugon lang din sa mga tanom nga mapatay bala kung inyo baklon tapos wala man ka mga nablang knowledge gila on how to take care of this plant. First thing first, research bago magbakal. Ikaduwa, there are plants nga kinanglan sang permit sang DNR. Ang aring yung mga plants na hindi have permits na one of the permits ng kwan is from Bukidnon. So, no worries ta daya, wala ta da legal issues. All of you nga may ligid sa tanom, you can ask, you can PM JTag sa yung Facebook page or you can actually PM and may kung hindi ko masabat, sorry, good pasensya good kasi I also have time man nga ginaasikaso man nga sa work ko. Pero I will try to answer all your questions. One questions nga namangkot sa akin nga wala ko na sabat is regarding about sa dormancy sa Venus flytrap. Actually, based sa experience dito sa Pilipinas, ang Venus flytrap wala nag-dormant. There are times nga araman sa nag-dormant sa, pero may aragid yung times nga wala. It's either i-force dormancy mo siya or pabayaan mo lang, which is dry dormancy nga kakatulog lang siya, wabi mo patay na. Kung i-force dormancy mo siya, puwaon mo siya sa tanom, butang mo sa plastic, ay butang mo sa ref, sa vegetable vent for 3 to 4 months. Basta make sure mo lang ang rhizome healthy pa before mo i-plant siya balik. Ang purpose ng dormancy is that para maglawig ang kabuhi sang tanom. Pero kung wala mo siya ginpa dormant, is ang lifespan sang Venus flytrap, instead of, let's say, butang talaga, example, hindi ko ka-exact kung ano nga, kung pila ka years ang iyang, butang talaga 4 or 5 years being iyang lifespan. Kung wala mo siya ginagi sa dormancy, mga 3 years lang sa iyang lifespan. Pero kung ginagi mo sa dormancy, bilabot siya sa 5 years. So, sa nagpamangkot to, I hope nasabat kong yung mga pamangkot. We will teach more sa tutorial dari sa carnivorous plants kay mabisita kami sa Rosabella Farm dito sa Victorias. Diba, Detag? Yes. Nan. So, pag may time, at least damo kami nga itudusin mo kag. Kung sa mga baguhan, kung may mga questions ka mo, always give pa mangkot kasi legit ka mga garden nga magbakal sang seeds. Ang problema sa mga baguhan is that kung makakita ka mo barato sa Shopee, sa Lazada, duro ninyo din bakal. Pero mostly dira sa Shopee kag sa Lazada are fake seeds. Ang 10 kabilog nga seeds pa lang sa Venus flytrap cost 500 to 600 pesos. Pulo pa lang naka-seeds ha. Okay, ang sa Shopee pila na tag 100 seeds pero lang tag 200, 300. Ma-question kagid sa price. Kag hindi legit ang ilang garden.
So, much better nga, ako advice ko lang, wala ko man ginaguba ang Lazada or Shopee, pero best advice is avoid na lang nga mabakal para wala sang issue. Kung magbakal ka seeds, especially kung halin sa China, laban-laban na fake. Ang kung magbakal ka seeds, mostly nga mga seeds nga mga legit is from US, Europe, kag Australia. May araman parts sa Asia, pero kung kalabanan nga nagyan ko man eh based sa experience ko niya, nakabakal ko at least 5 times halin sa China, kung hindi cactus ang tubo, munggo, something nga do tibot ka lang kung ano. So best thing is iwasan niyo na lang na ang magbakal sa sina nga mga nga kung diin ba lang ang lugar nga gimension ko sa China or sa Shopee or Lazada, mas much better nga amo na na tagdo na lang kamo sa legit nga garden. Ask kamo question kung diin na mga legit nga garden, ang pinaka ano ko is pinakauna-una ko yung kay Draman ko una-una nagbakal mo, so sa pictureplants.com amo na, pero damo pada mga carnivorous plants nga garden nga gatag sang seeds or gabaligya. All you have to do is ano lang yun, search sa internet, pagka may nakita double check, triple check para wala sang issue. Diri na magtapos ang ating programa. Madam, maging salamat. Ini ninyong alagad si Patrick Bukabang.